ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਰਦੂਲ ਸਿੰਘ ਮਾਲਵਾ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਡੈਂਟਿਸਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਾਸਕ ਪਾਉਣੀ ਆ ਜਾਂ ਸਿੱਖ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਡੈਂਟਿਸਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਮਾਸਕ ਹੈ ਜਾਂ PPE ਜਿਹੜਾ ਪਰਸਨਲ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟਿਵ ਇਕੁਇਪਮੈਂਟ ਹੈਗਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ। ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਾਫੀ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲੀ ਸੀ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡਾਕਟਰ ਰਜਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਠਾਠਾ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਮਾਸਕ ਪਾਇਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਤੇ ਉਹ HSC ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ, ਹੈਲਥ ਐਂਡ ਸੇਫਟੀ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਿਵ ਨੂੰ। ਤੇ ਪਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਾਫੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਔਰ ਇਹਦੇ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਫਿਟ ਟੈਸਟਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹਨੇ ਪੂਰਾ ਟੈਸਟ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਪਾਸਿਓਂ ਲੀਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਪਾਸਿਓਂ ਹਵਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸਿਓਂ ਵੀ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਹ ਫਿਟ ਟੈਸਟਰ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਣਗੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ। PPE ਇਕੁਇਪਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ। ਡਾਕਟਰ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਮਾਂ ਕੱਢਣ ਦਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਫਿਰ ਜੁੜਨ ਦਾ। ਆਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਾਂਜੀ ਹਰਦੀਪ ਜੀ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜਦੋਂ PPE ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਾਫੀ ਗੱਲਬਾਤ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਰ ਚੁੱਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਫਿਟ ਟੈਸਟਰ ਹੋ, ਤੇ ਇਹਦੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਥਿਤੀ ਕੀ ਹੈ, ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ? ਜੀ ਸਰਦੂਲ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕਾਫੀ ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਗਸ ਸਾਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਇਨ ਦਿਸ ਰਿਗਾਰਡ ਕਿ PPE ਦੀ ਕਾਫੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਸਟਾਫ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨੀਅਰ ਸਟਾਫ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਸਰਨਸ ਵੀ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸ PPE ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਦੁਵਿਧਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਲੱਭਿਆ ਜਾਏ। ਮੇਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਆ ਰਹੀ ਸੀ NHS ਟਰਸਟਸ ਨੂੰ ਤੇ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਇੰਪਲੋਇਰਸ ਜਿੱਦਾਂ ਡੈਂਟਲ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸਟਾਫ ਤੇ ਸਾਡੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇਫ ਰਹਿਣ। ਤੇ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਨ ਆਫ ਦ ਮੇਨ ਥਿੰਗਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ ਟੂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਦੈਟ ਯੂਰ ਏਅਰਵੇ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟਿਡ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ PPE ਜਿਹੜਾ ਮਾਸਕ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਉਹਨੂੰ ਫਿਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਇਫ ਯੂ ਹੈਵ ਅ ਬੀਅਰਡ। ਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਿਰਫ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਆਰਥੋਡਾਕਸ ਜੂਇਸ਼ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਅਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਰਿਸਰਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਐਟ ਦ ਫੋਰਫਰੰਟ ਇਟ ਵਾਸ ਦ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਫੈਕਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਇਹ PPE ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਾਸ ਕਰ ਗਏ ਆ ਕਿ ਹੱਲੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਦਾੜੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਰੱਖੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਜੂਇਸ਼ ਹੈਗੇ ਜਾਂ ਮੁਸਲਿਮ ਡਾਕਟਰਸ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਿੱਖ ਡਾਕਟਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਦਸਤਾਰ ਵੀ ਨਾਲ ਬੰਨ੍ਹਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਆ ਵੀ ਫਰਦਰ into the situation where it's acceptable ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਹਲੇ ਕੋਈ NHS ਜਿਹੜੇ ਟਰਸਟ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ? ਜੀ ਸਰਦੂਲ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਾਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਬੈਕ ਇਨ ਮਾਰਚ ਅਰਲੀ ਅਪ੍ਰੈਲ, ਉੱਥੋਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਕੋਈ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੇਵ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇੱਥੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਸੀ ਜੀ। ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਆ ਕੇ ਵੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਫਾਊਂਡ ਆਊਟ ਅ ਵਾਇਬਲ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ PAPR, ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ 에ਅਰ ਪਿਊਰੀਫਾਈਂਗ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰ, ਜਿਹੜਾ ਲਾਸਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਐਸਟਰੋਨੌਟ ਸੂਟ ਪਾ ਕੇ ਪੂਰਾ ਫੁੱਲ ਕਵਰੇਜ। ਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਉਪਾਏ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਲੱਭਦਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਇਸ਼ੂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਜਿਹੜਾ ਮੋਰ ਇੰਟ੍ਰਿਕੇਟ ਵਰਕ ਹੈਗਾ in terms of vascular surgery, microsurgery or root canal treatments,
ਉਹਦੇ ਥੋੜੀ ਡਿਫਿਕਲਟੀ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਮੈਗਨੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਈਜ਼ੀਲੀ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ। ਓਕੇ ਓਕੇ ਓਕੇ, ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਲਟਰਨੇਟਿਵ ਸੀਗਾ, ਡਾਕਟਰ ਰਜਿੰਦਰ ਪਾਲ ਫਰੋਮ ਮੈਨਚੈਸਟਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇਨਵੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੈਸੈਸਿਟੀ ਇਜ਼ ਅ ਮਦਰ ਆਫ ਇਨਵੈਂਸ਼ਨ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਉਪਾਅ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇ ਟਰਾਈਡ ਟੂ ਪਾਸ ਦ ਫਿਟ ਟੈਸਟ ਵਿਦ ਅ ਠਾਠਾ। Mm, ਉਹ ਨੋਰਮਲੀ ਜਦੋਂ ਸਰਜਰੀ ਕਰਦੇ ਆ ਦੇ ਹੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਵੇਅਰਸ ਅ ਠਾਠਾ ਜਸਟ ਟੂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਯੂ نو the surgery environment is aseptic। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ, they said let's try it out and see if it works। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਆਏ ਸੀ ਉਹਦੇ they were quite positive। ਉਹਦੇ mm, ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨਕਰੇਜ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟੈਕਨੀਕ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਮੋਡੀਫਾਈ ਕੀਤਾ। And what he did was, instead of using a normal tata, he used an elastic band, which which provides a better seal। ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਮੈਨਚੈਸਟਰ ਜੋ ਹਸਪੀਟਲ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ NHS ਟਰਸਟ ਨੇ ਦੇ ਕੁਆਇਟ ਲਾਈਕ ਦੀ ਆਈਡੀਆ, ਕਿਉਂਕਿ the beauty of this is it's very simple mm, and it's very affordable and it's easily available। ਜੀ। ਤੇ in a situation like pandemic, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਵੈਸੀ ਸਟਾਫ ਸ਼ਾਰਟੇजेस ਇੱਥੇ NHS ਟਰਸਟ ਨੂੰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ and still ongoing, ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ this works really well and it presents as a viable alternative to something as expensive as PAPR। Mm, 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 लेकिन the issue है the main issue, even though the NHS trust recognized this as a suitable technique, and we've actually demonstrated it, not by just doing the normal test that they require, which is called a qualitative fit test, we've mm, actually demonstrated the robustness of this technique using the more a better version of the test called the quantitative fit test, ਜਿਹੜੀ ਕਿ mm, ਇੱਕ ਮਸ਼ੀਨ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਟੈਸਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। The machine is connected to the mask and ਉਹ measure ਕਰਦੀ ਹੈ actual particles, and it measures कि how many particles from the outside environment have gone inside the mask। mm, ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਵੀ ਟੈਸਟਿੰਗ ਇੱਥੇ ਕਰਾਈ ਹੈ with a team of doctors, and we have had some very good results। right, ਤੇ ਜਿਹੜੀ NHS trust ਹੈਗੀਆਂ, they recognize this to be a reasonable method। okay, but ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ at the moment HSE ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, because they mm, have a clause ਕਿ unless you don't shave, you can't conduct a fit test, you can't undergo a fit test। right। ਸੋ ਜਿਹੜੀ HSC ਆ, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਆਪਣੇ ਹੈਲਥ ਐਂਡ ਸੇਫਟੀ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਿਵ, ਜੇ ਇਹ ਆ ਕੇ ਇੰਟਰਵੀਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪੇ, ਜੇ NHS ਟਰਸਟ ਨੇ ਜਾਂ ਓਵਰਆਲ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹੈਲਥ ਸਰਵਿਸ ਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਿਵ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਕਸੈਪਟ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਤੇ HSC ਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਰੋਲ ਹੈਗਾ? ਵਾਟ ਪਾਰਟ ਡੂ ਦੇ ਪਲੇ? ਡੂ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਅਬਾਈਡ ਬਾਈ देयर ਰੂਲਸ ਇਫ NHS accepts? Gee, the difference is the NHS looks at the evidence. Oh, they create, you've tried this technique, you've got the data, we have the data from the fit test, we have the data from the actual port account machine. Jiri, oh, Sanu, it gives you a digital result of your test. So, and obviously they're on our side. They equally want to help us, and they want to make sure that, the healthcare, the frontline healthcare workers, they are able to continue their line of work. So they are quite supportive। लेकिन ਜਿਹੜੀ HSC ਹੈਗੀ, health and safety executive, their role is, their actual role is to look after the health and safety and welfare of the staff, and ਜਿਹੜੀ PPE subject on that, this is governed by HSC, so they have the final say। And Mm, we mm. found that even though some NHS trusts have said that yes, fine, you can use the technique, but then HSE will say that, look, we are still looking into this. Our guidelines at the moment are that you need to be clean shaven। ਓਕੇ, ਸੋ ਹੁਣ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦਾ ਟੈਕਨੀਕ ਆ, ਇਹਦੀ ਇਫੈਕਟਿਵਨੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਡਾਕਟਰਸ ਨੂੰ, ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਵੀ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਫਿਟ ਟੈਸਟ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰ ਜਿੱਦਾਂ ਹੈਗੇ ਆਪਣੇ ਸਰਜਨਸ ਹੈਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਬੜੀ ਬਰੀਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਸੋ ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹਰਦੀਪ ਜੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ? ਆਰ ਦੇ ਅਲਾਉਡ
to perform their work, or are they being sidelined or taken away from the front line? ਜੀ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਸਰਦੂਲ ਜੀ ਹਾਲੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਡਾਕਟਰਸ ਐਂਡ ਡੈਂਟਿਸਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕੀ ਅਪਰੋਚ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਡਿਫਿਕਲਟੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ Mm, ਬੜੀ ਨਵੀਂ ਟੈਕਨੀਕ ਹੈ ਐਂਡ ਯੂ نو ਸਾਰੀ ਐਨਐਚਐਸ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਹਾਲੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਸ ਟੈਕਨੀਕ ਦਾ mm, ਐਂਡ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਤੋਂ ਮੈਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਰ ਜਿਹਨੂੰ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ you know they can get in touch with Sikh Doctors and Dentists Association. You can go on to their website and ਜਿਹੜਾ email ਹੈਗਾ that's directly linked to the president's email ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ contact ਕਰਨਗੇ and we would be very happy to support you. So mhm, mm. ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ question ਹੈਗਾ ਕਿ whether or not the problem is still there, the problem is very much still there. The second question is at what stage we are at. So the first thing is ਅਸੀਂ health and safety executive ਨੂੰ engage ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ they are engaging with us as well, which is good. It's a positive news. The second is ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ data ਸਾਰਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ and we are in process of publicizing our results in a major health journal in the UK. ਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀ ਟੈਕਨੀਕ ਹੈਗੀ ਇਹ ਅਸੀਂ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਸਾਡੇ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਹੈਗੇ and we have approached health and safety executive to modify their policy on as a prerequisite to have shaving before they can allow us for the fit testing. Now health and safety executive ਨੂੰ convince ਕਰਨ ਲਈ ਹਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਹੋਰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ and we are looking at other avenues including legal avenues ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ health and safety executive ਨੂੰ approach ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ and to show them our problem and bring equality and diversity law into this equation because as far as the science is concerned we have proven in our testing and in our experiments that the technique is effective. Okay, एक बड़ा technical या मेरे ख्याल सवाल आएगा. What is the quantitative fit testing and now is it different to qualitative fit testing? ਇਹ ਦੋ ਅੱਖਰ ਜਿਹੜੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਹੈਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿਊਅਰਸ ਵੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਣਗੇ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਟੈਕਨੀਕਲ ਵਰਡ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਬਾਕੀ ਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਫਰੈਂਸ Sadhu ji, ਜਿਹੜੇ normal fit testing ਜਿਹੜੇ the NHS normally requires you to do is called a qualitative fit testing. ਜਿੱਦਾਂ I'm a fit tester and ਜੇ ਕੋਈ staff ਸਾਡੇ practice ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ and they want to start work, I would be carrying out a qualitative fit test. Right. The way it's done is ਇੱਕ hood ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਿਲੇ you actually try the mask on and ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ hood ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ and then they spray these various materials which are bitter or sweet and then they test out the efficiency of the mask ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਟੇਸਟ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਫਿਟ ਟੈਸਟ ਪਾਸ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਟ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਟਰ ਜਾਂ ਸਵੀਟ ਕੋਈ ਟੇਸਟ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਤੇ that means that you have failed the fit test. And right. whilst they're doing these the fit test, you as a subject to see different exercises ਕਰਦੇ ਹੋ like you would in your normal work. ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ surgery ਕਰਦੇ ਹੋ you will look left, right, bend forwards, up. There are 7 exercises ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ and you have to make sure that you pass each and every stage to be able to pass the fit test. Right. The second option, which is more stringent, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ that doesn't rely on the subjective taste or smell of the subject. ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ they put you through a machine. ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ the mask is connected via what they call a porter count machine and ਉਹ particles, actual air particles count ਕਰਦੇ ਨੇ. It's quite a complicated machine actually and it's really interesting how it works ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ particles count ਕਰਦੇ ਨੇ inside the mask and it compares it to the outside of the mask, the air quality outside the mask. And that actually shows whether there is any leakage in the mask or not.
ਜਿਹੜੀ ਸਟੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਫਿਰ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪਣੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਓਵਰਆਲ ਜਿੱਦਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਜੂਇਸ਼ ਐਂਡ ਮੁਸਲਿਮ ਡਾਕਟਰਸ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਪਰ ਜਿੰਨੀ ਇਹ ਸਟੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਟੂ ਫਿਟ ਟੈਸਟ ਇਹਦੇ ਮਤਲਬ ਕੀ ਕਨਕਲੂਜਨ ਨੇ ਕੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ ਆ have they all went through this and passed the fit test, or you still need to do more study on this? ਜੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਸਰਦੂਲ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਿਹੜੀ normal requirement ਹੁੰਦੀ ਹੈ which is a qualitative fit test. So there were about 30 dentists and they tried this technique and they passed through the qualitative fit testing. And ਅਸੀਂ HSC ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਿ look we have passed this fit test and this is a technique that you may want to look at because it would solve a major problem, a major countrywide problem. Then we thought, why not for ourselves? Let's put it through a more stringent test and see whether we are actually able to pass this or not. Right. And even though study team, they were very confident that we would pass, but we wanted to try it out. So we went to a very reputable fit tester in Shrewsbury, and we spent a day there trying this technique out with different kinds of masks, and the results that we got were quite encouraging. Okay. Right. And I would also like to add, Sadhuji, I would also like to add कि सानू एदे च the Muslim Medical Association and the Jewish Medical Association the full support हैगा because even their members are actually suffering from this much more like the Sikh community. Okay. ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਟੈਸਟਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ 에ਅਰ ਪਿਊਰੀਫਾਈਂਗ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਤੋ ਉਹ ਡਸ एवरीवन ਹੈਵ ਟੂ ਯੂਜ਼ ਦੈਟ ਉਹ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਫਿਟ ਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਹੈਵ ਟੂ ਯੂਜ਼ ਦੀ ਅਦਰ equipment on this? ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ PAPR, it's an alternative and it's it's there for us to use. लेकिन complication ਇਹ आ रही है कि not every trust can afford to buy PAPR. It depends how many staff need it. And ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਉਹ ਜਿਹੜੀ situation ਹੈਗੀ in terms of microsurgery and more intricate treatments ਉਹ ਉਹਦੇ ਨਾਲ difficulty ਨਾਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ. Whereas with this technique ਜਿਹੜੀ ਰਜਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ technique ਹੈਗੀ, that's very simple, affordable, and you can wear your loops as normal and you can perform the work that you normally do. So ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਡੇਟਾ ਤੁਸੀਂ ਕਲੈਕਟ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ HSC ਨੂੰ ਪਾਸ ਵੀ ਆਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ to you are actually putting cards on the table asking them to change their policy ਅਗਰ ਉਹ ਇਹ rigid ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪਈ they are not convinced although your data shows ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਾਫੀ detail ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਸਟਿੰਗ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੈਗੇ ਆ where do you go from there if HSC doesn't move? Ji, we are expecting that there would be some resistance, because the policies that HSC have is normally based on, old research and old data, and ਜਦੋਂ ਵੀ ਨਵਾਂ data ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜਾ time ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ. So at first, we are presenting them these findings and seek what their reply is. ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ reply favorable ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, then the next stage we have is to seek legal opinion on this ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੁੱਦਾ equality and diversity ਦਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਮੁੱਦਾ health care ਦਾ ਹੈਗਾ during a time of a pandemic and we expect HSC to be a bit reasonable in their approach but we are also looking at options and in fact ਮੈਂ ਇਸ ਮਾਧਿਅਮ ਤੋਂ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਚਾਹਾਂਗਾ that if there are any barristers and good lawyer firms who want to approach the Sikh Doctors and Dentists Association, that would be really beneficial because a avenue we are looking into this avenue as well. And my personal manna hega jadon we've been in this country for generations asi jis tarah ek pag da mudda hega ja kare da kirpan da we have able to convince the authorities likewise now that we have the scientific data
And on the basis of this scientific data, I'm pretty confident that we would be able to convince HSE to change their mind. But with this groundwork, it will take time and we need everyone's support. Just the medical organizations have come together. Even the Sikh medical organizations, they're different and they're doing very well in their own field. But it's amazing how everybody came together to fight this cause, and everybody shown their support. It was really amazing. It was really amazing, and it just shows that how much we can achieve when we are together. And likewise, we are looking the same kind of cooperation from the legal community and the Sikh legal community to help us in this issue. Okay, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਲੀਗਲ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਸ਼ਾਇਦ ਨਾ ਵੀ ਜਾਣਾ ਪਵੇ ਤੇ is there other avenue would be political pressure ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਲੋਕਲ MPs ਹੈਗੇ ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਡਾਕਟਰ ਜਾਂ ਸਿੱਖ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਹਿ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉੱਥੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵਸ ਹੈਗੇ ਆ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੱਖ MPs ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਤੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਮਦਦ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ or Sikh Doctor Association, associations, they need to make representations to political representatives? बिल्कुल ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲੇਗਾ I do know ਕਿ ਪ੍ਰੀਤ ਗਿੱਲ ਨੇ ਇਸ਼ੂ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ a few weeks ago ਜਦੋਂ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ but we are seeking Mr. Desi's and Preet Gill's continued support in this because that would make a big difference. ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ issue it is a big issue for the Sikh doctors community here in this country ਲੇਕਿਨ ਇਹਨੂੰ appropriate level ਤੇ highlight ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. We've started doing that, but we really want, and as Madhyam to again, I would make this plea to our MPs, Mr. Desi and Preet Gill, or any others who can come forward and help us in this issue. And again, the way forward would be to contact the Sikh Doctors and Dentists Association, and then we can take that forward. Right. Okay, I mean, we will obviously from the SIKH channel, we will obviously press this issue as well because it's a very important issue. ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਫਿਟ ਟੈਸਟਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਡੈਂਟਿਸਟਰੀ ਦੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਔਰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਖੋਲੀਆਂ ਆਰ ਯੂ ਬੈਕ ਟੂ ਯੋਰ ਨਾਰਮਲ ਸੈਲਫ ਉਹ ਆਰ ਯੂ ਸਟਿਲ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕੇਸਿਸ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਡੈਂਟਿਸਟਰੀ ਦੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਵੱਲੋਂ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਡੈਂਟਲ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਹੈਗੀਆਂ they started opening up from the 8th of June. They were only a handful of dental practices ਜਿਹੜੀਆਂ first few weeks ਵਿੱਚ ਖੁੱਲੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ but now the situation is most dental practices are open but they are mainly providing emergency service ਹੀ provide ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ there's still issues with social distancing, there's still issues with PPE, and the NHS England expects us to deliver to be at about 20% capacity of what we used to do. So you can imagine there's still a long way to go. One of the things which we have to keep in mind is the cleanliness of the dental practice and the cross-infection control. ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ normally ਵੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ and but obviously due to COVID we just have to give that extra time ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ procedure ਜਿਹੜਾ aerosol generating procedures ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ most dental procedures ਹੈਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ we have to leave the room for 1 hour. So that presents a significant time ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ we lose our time whereas we could be seeing patients. So ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ 1 hour ਦੀ ਜਿਹੜੀ window ਹੈਗੀ until that doesn't come down, it's difficult then to ramp up your capacity to see more patients. And that's why most dental practices in England, they're prioritizing emergency treatments. ਹਰਦੀਪ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਐਨ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਥੇ PPE ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਡੈਂਟਿਸਟਰੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਸ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੇ ਇਸ ਮਾਧਿਅਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੈ ਸਾਡੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਸ ਰੱਖਦਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਅਗਲੇ
ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੈਨੀਫਿਟ ਕਰਦੀ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਲਾਭ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋਣ, ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਕਮ ਐਨੀ ਟਾਈਮ। ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸਮਾਂ ਕੱਢਣ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋੜ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਇੱਥੇ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਹਰਦੀਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਸਾਡੇ ਦੋਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵਧਾਈ ਜੀ ਦੀ ਫਤਿਹ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ। ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।